Kardom nili ping nang tamhan kithan ponji mati nili paklang bonji la hem mati mithang mobile pen koson se adhar card kecheck ji ma reply dat pen tum koson ma kecheck ji la so puthak si nang than mon pro asi nang tum da nang lang ning non chin ne lang tum da dokok ta haila si pachini ponji phanse ni la so la bang so video selam pon so tante video bang le pancheng na to tante personally tum la Google Chrome nong nam po ni la Google Chrome nong nam lo par ke nang tum da search nang po tum da search nang po ni non search for check adhar status direct automatic che bang ni la dak search lo check adhar status search lo par ke nang tum la scan along bang si dang po www.uidi.gov.in nong si dang po ni non dak dam en lo dak dam lo nam dat pen kinang tum kap dan nang check lang lo nang tum la check adhar status phone check lang ji dak sin tum ber nang pon ni non dak ber do ber la par ke nang tum hola enrollment nong la jitu la adhar card ka apply dun hunang en dun la bangso lo long yam tum dak enter nang pon non en par 2802804 3 Dinon la enter elon parke dak pinang po date bang enter nang po date enter elon parke nilinon la bangso pini enter po time ba time enter elon nili time enter elon enter elon ji time enter elon parke nang tum la captcha code enter nang po captcha code ni 9 v j g k dak check status ulang bernang po la congratulations your adhar is generate ni non dak ke choklo mon parke la bang so adhar bang ke tum download ni po video ke an में लजों से video bang la mithen bote am tum channel bang subscribe tha la pen like comment share tha tante la pon velo